labo hlala ngikhaya ezulwini ligwaze umhlaba sesisawize ligama elithi Jesu ngoba kulo kukhona isiphephelo kulo kukhona impilo namba thina Jesu khathesi sithithibele siyesaba even ukumkhangela uCarrington ngokusethule khangela phela Jesu ukufa siyakwesaba kodwa ke namhlanje sivumele ukuthi konke zakwenza Jehova kulethe idumo ngakuwe ake siyaqala inkonzo lapho inkonzo ukuthi sesiphuma sikhamba Carrington kubo lazana khona siyabonga Jesu ithuba sinikezana njengabantu bakho khuluma singaboni umchumayeli kodwa sewena ukuthi ufuna senzeni ngoba Jesu ngiyakhuleka amen. Siyabonga abadala bahle silokuziduduza siphinde sibe lokuzikhulula nxa sisiba lokuziduduza sisiphinda sisiba lokuzikhulula bathi abakhulumeli ukuhlabelela kuyamduduza odabukileyo okwedlula ukukhuluma ngizama ukuthi ngithi mina sonke sikhona khona lapha asizweni sisiba ku comfort angitsho singakhali kakhulu ngoba singakhala kakhulu oseduzana uzakhala kakhulu abesedabuka kodwa thina seduzane nxa kuyikuthi kuyikuhlabelela akube ukuhlabelela kube ngamazwi nje aduduzayo angitsho ukwenzela ukuthi sitsho impela ukuthi yazi ukuthi simphelekezele umuntu yazi ukuthi sihambe laye umuntu ngoba siyabe senze saba kunjabuleshini angitsho sazama ukuthi labana atade besizwa ubuhlungu labo bazizwe ngani asebe abasekho lapha nanje ngitsho ukuthi lapha nxa kuhlatshelwa sihlabeni nxa kukhulunywa sikhulume angitsho ma ekhona phakathina kwesigaba sona lesi esihlezi kiso kasikhethe ukuthi ngale komhlubulo mbe ngale kumbe kungangale kumbe kungangaphi kodwa nxa ekhona olesifiso sokuthi mina phela kangihambe ekhezi kodwa ngilesifiso sokuthi ngikhiphele amagama kathesi ngicela buye ngapha phambili ngisaqala ngapha kubomama kubo baba sithe sizacela umalume abuya azoxoxa lathi libe limqhweba lapha mekhona phakamisa iculo umama esasukuma lapha hlezi khona ngoba ngizaze ngichuze mina lapha yithi sukuma baba uyobizwa igama lakhe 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 uyobizwa igama lakhe. Sanibonani bazali bonke labantwana bethu labazukulu bethu lathi sonke sikhona lapha wena uCarrington ngumzukulu wami bathandekayo kuba buhlungu enhlizweni nxa uhanjelwa ngabazukulu uma umzukulu esuka kuwe kusala isikhala ongeke usivale umzukulu ligugu labogogo labokhulu silahlekelwe impela asingeke siyazi simfake omunye esikhundleni sakho uCarrington ubathi nxa ekhona mbone linjani gogo kuyabehlezi emotini bathandekayo kubuhlungu kakhulu bengakwazi lokuthi uke waphuma wahamba waya ekhaya mina ngihlala eduzane unathi nje umzukulu wami siwegazi ngikusizi bathandekayo kakhulu silahlekele impela asingeke ngiphinde uyazi isikhala lesi ebesingesakhe akekho omunye umzukulu ongasivala lo nalo umzukulu vala isikhala sakhe lo nalo umphefumulo osukayo uvala isikhala sakhe kuba buhlungu thina siyabe sisele kubuhlungu futhi ukuthi thina singabazali singogogo sinje sesikhokhobeni uyazi uma sithiwa ngabantwana abayibo basifihle sizofihlwa ngubani
Lo mbuzo siyawutsho kodwa uNkulunkulu nguye lempendulo kikho konke. uNkulunkulu nguye ophethe impendulo zempilo zethu. Thina singeke sikwazi. Ngihamba nje umakhelwana wami unhleze emahlombe oyikufa. Angimboni kodwa yena ukhona. Yena uyambona. Uyamphelekezela. So bathandekayo kubuhlungu kakhulu ukuthi yazi silahlekelwe umzukulu wethu. Awu bakithi ngubani osozasala uyazi athi khona hayi kade ngifinye fihla ugogo ase but inkosi siyayibonga noma kunjani itsho njalo ithi sifunda ukubonga okuhle lokubi okungamnandi lokumnandi okubabayo lokuqandayo konke lokho siyakubonga sithi inkosi sifundise ukubonga zonke lezi zinto ezisisehlelayo singabazali. Amen wathandekayo. Ngola amanzi lami ngithi ngipelekezela umzukulu wami ngawo noma mina ngasoze ngihlala. Amen bathandekayo. Ngiyabonga. Right, siyathatha la amathuba kathesi sinikeze umalume kaCarrington. Sabonani bathatha. Abantu abaningi abashali bephumula bangazi. La umalume kaCarrington. Benhlala naye isikhathi eside bathekelela kweyami indawo. uCarrington mina bengasambizi ngomama sengimbiza ngomfowethu. Ngoba uCarrington ubengazi kakhulu sesingimkhulisa noma ngumntwana waze wakhula waphela waba yindoda. So yindoda ebingazi kakhulu ukuthi umalume uyadla umalume uyagqoka yonke izinto eziningi bengenzela umzukulu wami. So ngidabuke kakhulu ngokuhamba kwakhe esithiya nje wasuka la waya ekhaya uthi malume ucela ukuyajama umoya ekhaya uthi mina ayihamba fanami abantu bakhona ekhaya. So ngeze ubuhlungu ukuthi uma esesekhaya khona ufonele ukuthi uCarrington kasezako segula athi mina bamthathe bamse emaphisa esibhedlela uthe semaphisa wehluleka ngathi abamlethi ngaba ubulawa ukuze sobambisana sibanenge. So angizukwanda kakhulu ngamagama angizukwanda kakhulu inhliziyo yami idabukile ngoba kubuhlungu ukubona umuntu omdala ekhaya. So cela ukuthi bakithi inhliziyo yami buhlungu ngicela limbonele angizokuphela kakhulu but uCarrington mina ubengumfowethu bengenzela konke limbona nginje ukuthi angigqokanga amasuku. uCarrington bekwazi ukuthi umalume ugqoka impahla ezidulayo indlela engamfundisa ngakhona ekwazi ukuthi umalume uthanda into ezinhle ngendlela engamfundisa ngakhona laye futhi bezithanda izinto ezinhle. Abantu abaningi lapha bamazi umuntu othanda izinto ezinhle umuntu othanda ukudla okudulayo okuhle futhi okwakha umzimba. Ube ngumfana onjalo umfana wami. Ngiyaxolisa ukuthi angizukwandisa kakhulu. Yebo. Abafana laba bengathatha njengabafana bami. Kubuhlungu kakhulu. Hayi bazali mina ngahlekelwe kakhulu ngomfowethu. Angilawa amaningi okutsho ngokuthi igebhu kanjiyele yona inkulu kakhulu. Ngiyazibona. Ngizehlisa kini lonke ngathanda ukulibingelela ngegama likaJesu. Azi angazi ukuthi ngithini kodwa ngisebuhlungwini ngilapha njengani lonke la ngilapha ngisebuhlungwini but mina ubuhlungu embuzwayo angazi ukuthi ngabuchasisa ngithini ngoba uCarrington ube ngumfanethu bengitshona naye lapha ebuhlungwini engitshela into zakhe zonke ade ezizwa. So iconsider ubuhlungu embuzwayo angazi ukuthi ngabubeka ngithini but
ngithemba inkosi lapha khona izomhawukela imizweni. Angilawa amaningi lapho. Sondela Ntombendaba. Angingilawa amaningi akho Zuma. uCarrington bengithatha njengomna wami. Sicela uShelton ohamba labo malayitha. Shelton. Lesiphila kuhle kakhulu lo Carrington. Isikhathi esiningi ubethe ngaba ufuna ulutho emfonini. Ngibuye sithi ngimthole. Hayi ngiyabonga ndaba. Salibonani badala. Mina uShelton umngani kaStamtam. uStamtam uCarrington besiphila sonke kakhulu. Umuntu othanda abantu. Silahlekelwe sibili lathi abantu abasiphila naye. Ngoba ukwazi ukuthi la umfonele ivile sekuvule njalo ukwazi ukuthi umfonele abe le solution makulenkinga. Yena ube umuntu ozithandela abantu hayi. Sizacela umnewethu uThamo. Salibonani badala. Ngicela lingincedise nje. Hamba yesihlobo, sihlobo sami, siyabonana khona ezulwini, siyabonana khona. Hamba yesihlobo, siyabonana khona ezulwini, siyabonana khona. Sihlobo labangani, imadolo nzima. Undoda lo bengimkhangela ukuthi kezikuhle, kodwa bengingawukhangelelanga lokho kungasibuthanisa namhlanje. Undoda lo umuntu obelothando olukhulu kakhulu. Uthando lwakhe ulutshengise ebantwini abaningi kakhulu. Lanxa bekufika ebunzimeni ukuthi kuye kuyamsindela, lapho izandla bezifika zibe zimfitshane khona, kodwa uthando lwakhe belutshengisela ngokuthi yena bekhona ngokwakhe. Ijaha leli Sanibonani. Singabonananga sesihlangana ngenkathazo zikaCarrington. Kwesinye isikhathi sibiza izinto ngamabala atshiyeneyo. Ngiyangithi mina omunye umuntu nxa esifa izulu lithi amen. Izulu liyathokoza alubani omunye umuntu esifa. uCarrington one day uyangifonela uthi ungaphi, ngithi ngilapha engihlala khona, uthi ngizafika manje. Abesefika angitshela ukuthi ngidala ngizuluthi. Ngathi mina kuye, don't worry Carrington, usungitshele ngizacebela koJesu. Romans chapter 12 verse 18. Romans chapter 12 verse 18. Ithi yona
if it be possible, as much as it lies with you, live peaceable with all men. Nxa kuvuma, regardless nikwenzeni, regardless kunyathela ikhonze libuhlungu mpofu, lithi iBhayibheli lami unganqapheli kodwa wathi mfowethu uphose wanyathela. Kolunye usuku ngafika kwenye imfa wawufe inyanga enkulu. Nxa ngangifika ngathola owayetshumayela uthi siyabonga sekufika abagcotshwe ngala sagcoba isidikoni nathi isidikoni asisafithi la. Now ngase ngisuka ngisiyadinga intshumayelo efitha isituation. Ngase ngibona igabha leSanjem engasela Sanjem lempolopolo phakathi kwegabha leSanjem. Ngase ngisithi mina umuntu udale ngomfanekiso kaMlimu regardless sekufaka empilweni yakhe balokhu umfanekiso kaMlimu. Umlimu olomusa lothando uthi yena ungabi lendaba ukuthi wenzeni. Hayi ungabi lendaba ukuthi lele out yebhasi ekhaya. Hayi uya kuJesu njalo uma nephunyephu uyafuna. Kulabanye lapha abathi church ngebantu abaswela fine ngesiswela silalula but Jesus siyamazi. Akula muntu onothe nje umuntu loJesu enhliziyweni yakhe. Amen. Ungazigqaja uzimangalise wenze lokhana lokhana but nxa ungela Jesu awusimuntu walutho. Anjongo wena injongo la Jesu. Job chapter 1 verse 1. There was a man the land of Uz. iBhayibheli lamanje lithi indoda nomzana kalithi mama. Indoda ngithe ngithumela kwendawo ngathi ngicela ukubona indoda so group mase goma group. Indoda so manager mase manager. Indoda so follow man mase follow man. Indoda yasuJesu nje kodwa umsindise empilweni yakhe. Indoda kuphela okunye lokhu ngamadodanyana nje. Anjongo wena injongo ngasuJesu. Bese lisithi iBhayibheli lami uSathane uya kuNkulunkulu afika acela imvumo athi ngicela ukuyalinga uJobe incebo yakho. uNkulunkulu besikhona hayi ngimthembile kambe uNkulunkulu ngamthemba mfowethu wena ngakuthemba wena. uSathane ngathi ngakucela ngakuthemba umlimi. Ngeke athembe even one of the men that I'm looking at khathesi. Ngoba amadoda alapha wonke ngihlanu wamabhanana bayabhenda so ngamabanana. Anjongo wena nje abhenda amabhanana bese sithi iBhayibheli ungalibali ngalikolotanga lithi wasesithi uSathane uJobe umvikele vula kancane uNkulunkulu wathi hamba ozama but save soul. uJobe kuthi wayithanda abantu bakhe kakhulu uthi ngelinye ilanga abantu bakhe besedilini uSathane yafika enze isivunguzane bafe bonke nxa esa reporta ngabantwana omunye report okunye uJobe besikhona inkosi iphila inkosi ithethe madungisi igama lakhe. Ngithe ngifele ngama twins ami wafika omunye umfowethu esikhonza sonke wathi ngicabanga abantwana uyazala bayafa ucabanga ngathi hamba ubuza unyoko kumbe uyabuza uNkulunkulu because kangina mpendulo ukuthi khona ngithini mina ngizazi ukuthi khona ngicabanga nxa mntana mefile wena mpendulo impendulo nayo ngokuthi uJesu uyakwathi wenzani. Kunengi esikwenzayo kunyanyika ebusweni kaNkulunkulu but uNkulunkulu kunjalo asithethelele aqhubeke esithanda sinjalo. 1 John chapter 4 uthi yena uzamthanda njalo uNkulunkulu ungathanda umfowenu. Baningi abafundisi abasukuma bewuphithayi bebemama khola kodwa ngakibo kabakhulumisa laba ngakibo uyisithutha sikamfundisi yekela umfundisi. Antsho wena mpofu nje umfundisi. Ivese engibalethe yona na alubale kuvuma kweme kuwe phila ngokuthula labo bonke abantu ophila labo emhlabeni regardless ukwenzeni phila ngokuthula labo bonke ophila labo emhlabeni. Kwangani umlimi ngasisiza nxa usuka la uleqhwala lomfowenu namhlanje kambe yemisijwele lamango alifungayo ngiyalizwela labo bogeta lijwele amakhala kumbe lina uzalungisa uJesu uyabuya so uJesu uzalilungisa yalitshela so akelithi konke likwenzayo libe kwathi uJesu likhangele ngamehlo so uyalizwela so besikhona bantu abami ngiyalithanda ngosani la ngiyakhuleka babo hlala ngikhaya ezulwini emini malibonge igama lakho isoni sesikhulumele lezizweni kwazwakala ngcono
qhubeka lathi Jehova khathesi awungena enkonzweni engazisekiyo yiluntu ngena lathi phuma lathi ngoJesu ngiyakhuleka amen lima kusifuna kwelezi sizakwenza into vele siyesaba njengoluntu ukhangela uCarrington bese ndimo ngicela ukuthi siqinise usibambe uselaphe bese uthi ndimo abakubo Jehova ngiyabacelela umsa wakho mangasayo babambe ngesandla baqinise usebenze wonke lo mlimi ngithiye esandleni sakho ngeligama lenkosi Jesu ngiyakhuleka amen Amen. Wavalile indlela uzakhe. Tony. Simuka. Shantoni. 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 Usihlwithile injabulo yempilweni zethu awekufa sigoneleni na usithathele ukukholwa yempilweni zethu Baba sibheka kuwe sidinga amandla amasha izinhlungu zasemhlabeni sisishiye sibuthakathaka Baba sibheka kuwe sidinga amandla amasha izinhlungu zalomhlaba sisishiye sibuthakathaka usithathele umngani wethu ube namaphupho naye empilweni yakhe awekufa awunamahlo awekufa sigoneleni na usithathele abazali bethu wasishiya
sizintandane awekufa awunamahloni awekufa sikoneleni na Baba sibheka kuwe Jehova sidinga amandla isihluku salomhlaba uzasemhlabeni sisishiye sibuthaka Baba sibheka kuwe Jehova Siyabonga abathandekayo sesiqalisa umsebenzi wethu. Sicimezeni sikhulekeni baba wethu osesipini siyabonga Nkosi naleli thuba sesiqalisa nalo umsebenzi uthungamele kwenziwe yakho intando sesithi inhliziyo zidabukile sithembe wena Jesu bana usididise kade sithungamela nalo umsebenzi konke Nkosi ungafuna cela ubana kusisebenza kusisenza sibe inhliziyo yinye sibe ndawonye sithungamele njengabantu bakho ngoJesu Kristu siyakhuleka amen. Siyabonga umkhuleko esedlula kuwo. Kuthiwe kacelakala ukuthi izikhulumi zonke ezakhuluma libe lapho okulo MC kho ukwenzela ukuthi lani lenele ukuthi libonakale laphana ngithi sizanika amahle asinike kumbe asibalele imbali kamufi. uThoni wazala mhla ka-17 December 1987 wafunda eHolstead Primary wasesiyaqedisa eMalindela Primary. I-secondary education yakhe wayenza eTennyson High School wayiqedisela ePhumula High School. Umsebenzi wokuqala owayenzayo yikuba ngubodyguard waba-celebrities awe-South Africa. Wasesiba ngumalayitsha uThoni. Ube ngowokugcina emuva. Uchiye abantwana ababili ufana lenkazana, u-Olwethu loThando Lwethu. uThoni ube ngumuntu olothando ebantwini njalo elelela abantu. Uchiye odade wabo nabantu babo. Sathanda ukubonga bonke ede bekhona ekugcineni kukaThoni ngesikhathi. Siyabonga imbali esibaliwe. Sizacela okhulumela abakomama uLizwe Moyo. Abantwana la abantu abami la zela ukuthi mhlawumbe bazancedisa banjeke bangasezawo azizokhuluma kakhulu khulumela abakubomama ngingumalume umfana wami unchiya sizini olukhulu kakhulu. Umfana wami bengimthanda kakhulu
umfana wami ubengumfowethu. Umfana wami ube breadwinner emulini. Umfana wami ekwazi ukuthi ngumalume kulabo mama bayazi kule khaya ukuthi belimbona nsuku zonke efika lapha ekhaya lokuthi uthanda kwakhe isikhaya uthela ngesikhathi sokugcina esesebunzimeni esesedlule kuhamba ubuyile ekhaya la bazovalelisa bonke abantu bambonile abantu lapha ekhaya uCarrington. uCarrington kimi komoya emulini yakomoya ngabe lokusiya ngami lokufuneka simbize sithi liqhawe. Uliqhawe umfana wami ulwe ubuqhawe bomkhuhlane isikhathi eside gula ngimkhangele ngikhathazeka siwa sivuka la siyimuli walwa ukuba liqhawe lokugcina imuli walwa ukuba liqhawe lokuhlanganisa izihlobo. Umfana wami ngikhathazeke kakhulu ngoba emulini bengimbiza nge-coordinator bengikwazi ukuthi ubafowabo phakathi kwami labafowabo laye nguye obeyisigijimi sami ebengikwazi ukuthi uyasihlanganisa labafowabo mase nile problem ngithuma yena ngithi uma ngimthumile noma esexabana labafowabo bazakhala inyembezi ethi malume abangizwisisi abezwa ngithi khuluma labo yikho engamfundisa ngakhona umfana lwana ngamfundisa futhi ukuthi angakhohlwa ikhaya. Yikho kwathi 1 year ago esegula umfana wami wambiza wathi malume mina ngingafa ingambeke edrobheni ngilusizi futhi ngenxa yokuthi umama bambeka ngaphi edrobheni mina ngifuna lihambe liyombeka eceleni kwakho ingambeke edrobheni. So isikhala nje sona umfana wami siyanhlupha kakhulu njengoba libona ngimile abantwana nje ngabantu abani. So abantwana laba bemfisa ukuthi babekwazi ukuthi la kusekhaya futhi bemfuza ubaba wabo bebuye ekhaya. Abazali babo abantwana bengayikeli ukubaletha la ekhaya. Abantwana babuye ekhaya never mind kule ngxabano phakathi kwabazali kodwa abantwana babuye ekhaya bajoyinane labanye abantwana balapha ekhaya. Ongxabano yabazali singabangenisa abantwana makuthi kulama problem abazali but well amboni kule nkinga lokho. Umama wabo ngumuntu esizwisana kakhulu amboni ukuthi mina nganinikeza inkinga. Isikhala sabantwana ngicela ukuthi sihlale sikhona ku-anti bakhe kubo baba bakhe bakhona obaba bakhe ngicela ukuthi bagade abantwana belusa abantwana abalahle. Ngiyabonga bakithi ngibongela kwakumama ngiyabonga kakhulu inkosi ilibusise. Ngiyalibingelela lonke ngegama lenkosi. Ngibonga leli thuba engilinikiweyo ukuthi ngikhulume phambi kwenu. Amandla kangilawo kodwa ngicela ukuthi ngilimanqinise ngikhulume ngothoni. Ngingakakhulumi ngothoni thanda ukubonga abakongwenya ngendlela ephakemeyo ukuthi bangikhulisele umntanami. Mina ngimi lapha phambi kwenu ngingumampofu umna wakhe kayise kaThoni ime ngangimelama ngemuva uyise kaThoni ehamba usekaCarrington kazange ngitshele ukuthi lo mntwana kodwa ngasala sengitshelwa ngumntanami umntana omnewethu omunye besivikisilayo onguye wasisiza kakhulu ukuthi size sibone uCarrington sasingamazi uCarrington. Thanda ukubonga abantu bakongwenya ngendlela ephakemeyo la ngendlela abasamukele ngayo singazange sizondlela umntanethu. Lithi sibonge esimangalisayo kongwenya ukuthi umlimi abasize la kubona abazulu abaseleyo sengani singancedisana. uCarrington uyenele ukuthi esibone njengemuli
simlethelwa ngumfowabo wabasazi njengabazali uCarrington. Bekusithi nxa kufika isikhathi sokutshona kukayise ububona ngemeseji uCarrington efake ingoma eyayithandwa nguyise leyo kade siyithanda 161 eMasabatheni, kube yisayini yokuthi uyakukhumbuza ukuthi anti uyakwazi ukuthi leli lilangelala lubaba. Sibuhlungu ngoCarrington, kube sithanda kangaka, lathi simthanda njengomntanethu. Kodwa isikhathi nxa sesifikile loba into yakho uyithanda, isikhathi singafika kuyaswelakala. Ngiyabonga kakhulu, sibonga lakwamukelwa kuloleli ikhaya, indlela esamukelwe ngayo sithanda ukuthi sibonge kakhulu. Ngiyabonga, mina yiwo engilawa manje kunalawo. Sanibonani badala. Bathe namhla bebuya bezobuza ukuthi isikhulumeli sakwaNdibeni mbani. Ngathi kibo angisoze ngifise ukuthi kube lo muntu ongikhulumelayo, because no one knows our history and our story like I know it. And ngizaba mude bazali ngicela ngixolele, but uCarrington to me istory set asiqalanga ngo-2015. Sikhule sonke and it's so fun ukuthi sithe sikhula lapha dembona khona bengigijimise efuna ungishaya, especially ngahlangana namanqola isikete esifitshane. Ngiqala ngithi movies esithi sticks kimi ngoba ngangicake kakhulu, sakhula singabangani. Angigijimise stereke ezengishiye library, mangadlula phambi kwangiko ngisiye esikole ngisithi ngiye library ngiyabala. Kimi badala ngizakhuluma nge-time that I spent with him. He was a good man. uThoni ngimaze ekukhuleni kwakhe up until the time saze saba sonke saba ngumfazi lendoda saba labantwana. Most of you mali sizibizo, omunye nguOlwethu, omunye nguLuthando, sabanika abantwana laba amabizo lawa ayi-2 because it was a reflection of our story. Ngoba mayihlangene amabizo nguOlwethu Luthando, ngoba for sure Olwethu kwekuluthando. He was my best friend. I prepared a speech for him, but angeke ngikwazi ukusibala, but I'll just say ukuthi abantwana bami, they were robbed of a father. Abantwana bami, they were robbed of us raising them together as a family ngoba impilo yakhe was cut short. When I look at my kids, they will never know the other side of him. The side when you were still uThoni. They will never know how much he loved abantu and ama wishes that he had for the kids. He supported my dream so much. I've never met someone ofisela ubuhle ngomunye umuntu. I remember the first day when we went at Lupane State University. I said to him, in as much as I'm married to you, I'm also a person who has got their own dreams. And he said to me, Minana, Olwethu angihambanga isikolo, but I want to support you up until you reach where you want to. He said to me, bhala phansi everything that you wish and pray over everything. I said to him, Thoni, before you die, I want to be Dr. Ndiweni. And he supported me throughout. And he said to me, abantwana bami, I want them to reach
an episode whereby they are professors, both of them, because because I didn't go to school. Tony, you know what? No matter what will happen between us, I'll make sure ukuthi dream lakho will be realized through abantwana. And abantwana bamasithanda isikolo kakhulu okumangalisayo. I remember the first day when I met family yabo. Tony wayehlala ngangimazi sikhula ngimazi ukuthi le family, but I never knew of it. I remember the first day in Sendlin Gabet. She was so nice to me in a way that up until today, when I saw her that day, I was like, I remember ngihlangana laye, alisukuhlangana laye. Esibona ezibuza enhlizweni yakho ukuthi ngabe this girl is really here for sure. Uza manage everything that esemahlombe kaThoni. But she was really nice to me. Ngahlangana lo Nozi ngaba mazi. Every time we say South Africa bengifika ngihambe uNozi, and she would treat me like umnawabo. Of course I will speak to him every day. But the person that I respect the most, uSanhlanhla lo mngakhe. When I first saw them, abazange kube le difference ukuthi abantu laba bakhula ngabonke. And my daughter every day mayibona uSanhlanhla will be like, fanana lo babami, ngubabami yini. Even yesterday he was like, I understand mama ubabami ulele phansi, but that man looks so much like my father. It's like every time angimbona ngikhumbula ubabami. Even throughout the time in the you would make sure that we are okay. You would call us and find out, and you would act like a brother and try and reconcile us all the time. For everything that you did for us and for the family and for Uputwake, because every time Carrington you was there and the wife they were there. But he's with that, my friend, because when we had kids, I knew him Sikula. There are so many memories that we shared between the two of us, and so many promises that we made to each other. But was unzima. You know, ngithe ngifika endlini on a Monday, my memories of everything that we shared and everything that we've been through kwaphenduka konke. Ngazi ubuhlungu so much ukuthi I'll never get to see him again. Kungcono ukuthi umuntu ephila ukwazi ukuthi ukhona. Ukwazi ukuthi one day you guys you talk to each other. Than ukuthi umuntu angasekho, not even one, and my kids will never get a chance ukuthi maybe is anyone who dead. Never. They've lost that. Who always to wemthanda ubabakhe, like I don't even know ngenye indlela emangalisayo. Ukroko is a replica of Carrington, from how he does his things and everything, to the extent that gafunda ukuhlala lenwele ekhanda. You just tell you ukuthi mina I look like my father, so I should behave like my father. Ngiyabonga family for accepting us back. Sibuye sizongcwaba uCarrington. Simvalelise nabantwana. Abantwana bebekwazi memory yabo, bebekwazi ukuthi basuka ngaphi. Malume has always been there for Carrington, and I don't think there's anything that will ever stop my kids from coming here. I would just wish you would see the family embraces my kids and they'll be there for them, even calling them, so that they also know what's the side of the family, not the family I won't do any kuphela. But I cannot say that I can support my kids emotionally alone or in the spirit alone.
ngoba abantwana labo bakhula ngendlela ye-church and they will need mentors when they grow up, and I cannot do that on my own. I will need the family to also support me. Bebabona abantwana bebekwazi ukuthi labo laba la auntie balabo malume balabo baba ngingawukhuluma but ngicela ukugcina lapha. And I want to appreciate uSandra ngoba uCarrington welabo bhuti Otamu oSandra, they will always be there. I remember every time we go to a shop kaSandra siyathatha ama sneakers abantwana and everything, and every day when they see me they always show ukuthi bangithanda and bangiyamukela as a family. And if my kids will have such fathers, they will have abantu to look for, to look up to, and bekhule bebe ngama men that they will make their family proud, because I know through their guidance and their mentorship they will grow up and become better people in the society, people who love the society, people who change, who make a change in the society. Ngiyabonga kakhulu ngethuba elinikiweyo. Kunenge engakutsho, but I'd also want to honor his memory and be very brief ngoba uThoni uyengasomuntu othanda ukukhuluma, umuntu othanda into zokulu. Ngiyabonga badala. Salibonani bazali. Lo yisithilo MC. Namelele i-resident yePhumula North. I-resident yePhumula North. Oqala ngizathanda ukuzehlisa kubafundisi abathe baba khona lapha, phande futhi ukuzehlisa ukhansila uma ekhona, i-MP uma ekhona. Mina njengommeli we-resident yePhumula bakithi silahlekelwe kakhulu. uCarrington ebengumntwana okade iphathisa kakhulu ku-resident yethu. Kunenge osenzele khona umntwana, usenzele okuningi kakhulu. Sike sagujelwa ngomunye umntwana wethu ebese South Africa. Lo muntu ebesehleli phose 6 months ekhona lise South Africa. Izihlobo zakhe zingakenelisi ukubana zikwanise ukuthi sisifundo sakhe la. But umfana waba nobukhokheli, waqoqa abanye amajida abangani bakhe khona le South Africa, bahlanganisa izimali zokuthi lo muntu Carrington wazimele ebengumuntu okade ethobekile, ekwazi ukuthi omunye umuntu uphila njani omunye. Silahlekelo kakhulu thina njenge-resident yePhumula North. The guy was great. Ulitshela bakithi umfanele uncedisa kakhulu. Kunenge okwenzileyo, ngiyakwazi ukuthi bakhona abanye khona lapha amongst us ama-residents ukuthi bayakwazi ukuthi uCarrington ebengumuntu kade njani njengabanye bethiwe. Ilusizi kakhulu ngokulahlekelwa umfana emncane. Mina bengisenza izinto eziningi layi kakhulu. Club besingena sonke, besile club yenye imali besingena sonke. Akuningi kakhulu ade sebenzi e-assista lapha nalapha. Bakithi ngiyalibonga bakithi bantu balapha ekhaya elithe khona lenelisi ukuthi sihlangane lathi thina abantu bePhumula. Ngilibonge futhi bantu bePhumula abanye abathe beza la. Umsebenzi omuhle lo wenzileyo because umntaneni la ebelenzela ukuthi bekukuhle kakhulu kade ukusizwa uCarrington. Abanye mbona ngani bafundile, sifundile ngenxa kade sibakhulu kulabo, kodwa kukunenge sikufunde kuyo. Ngiyabonga shuwa bakithi, sengithi uNkulunkulu ngaba lathi esivikele ezingozini nxa ukuthi sesibuyela back ePhumula North. Besize lapho ukuthi sizovalela umfowethu, sizovalela umntana wethu. Bona ngani khonoko bakithi ngamanje abafutshane. Ngiyabonga. Salibonani badala. Ngingakakhulumi bengicela lingihlabelele izitanzi ezimbili ezika 161. Angitsho ngomfutho u161 eSabatheni.
Ngimthanda kakhulu unothando luhlekile uyanthokozisa angingehlukane naye ngimthande seduze sizohlala ndawonye mina naye khathele ngidiniwe yena uyangizwela ethange yame kuye ngokusizwa nguye ungibone kukhanyeni ngendlela ekhanyayo sizohlala ndawonye mina naye. Ngiyabonga sihlobo sami. Ngibona azani ukuthi ngime ngikhulume ngoThoni uCarrington ngingabizanga uThokozani. It's very unfair ngoba imbali yami lo Carrington iqalela kuThokozani. Sanqabe ngicela usondele ngapha. "14 years ago, lindoda yangibiza. Now wami bonazani kaThesu usukhulile suyindoda. Ubaba kulomntwana alayo umfowethu. Angitsho. Hayi akulahlupho mina wami ngizakudinga. Wangifonela uThokozani ungaphi mina wami ngikhona. Sondela la. Ngasondela. Wafonela lo Carrington. Angitsho. Wabuya. Wasitshiya simile. Wangena emotweni wahamba. Yikho ukuhlangana kwami lobani? Lo Carrington. Angitsho. But ngicela ukwehlisa ukukubonga okukhulu kakhulu. Angitsho. Ngehlise ukuzehlisa kakhulu sanqa ngoba kungayisuwe ngabe namhlanje kangikho la. Kungayisuye umpofu ngabe I haven't had the best 14 years of my life. Ngoba I've had a very wonderful 14 years of my life. Nxa ibizo elithi Carrington siliquma lithi Carrington, not carrying, Carrington. That is Tony. Nguye umfana lo lele la. Tony was a larger than life character. Ngisithi larger than life character ngithi uTony mina laye besisilwa kakhulu omangalisayo futhi. But one big thing engimhloniphela yona umna wami la nxayelele la ukuthi bekwazi ukuthi mdala lapha ngiyaxolisa la. Lapha mdala semphambanisi. You know, nge-14 years ebengilayo amfuni ukulitshela amanga ngithi konke bekumnandi ngoba ngiyabe ngitshela ini amanga. Angitsho ayisithi bantu kumele siphile ngani ngamanga, kumele siphile ngani ngeqiniso. Ngimadolo nzima ngime phambili kwakwenu la kodwa ikuziqinisa nje because angisoze ngilithole elinye ithuba engizakhuluma ngobani ngo-Carrington. Anjo ngokokuqina lokho engizakwenza ukuthi ngikhulume ngo-Carrington. Right. Indoda le I remember one time siyabuya sasuka sonke edrobheni sa eNathisa. Kumnandi akumnandi. Ngiya drive imoto siyazixoxela yena uhamba ehlanganisa lokho omathoba. Sesiphenduka endleleni Miss athi dada lapha ngicela 69 ngimi angitsho xa ngimile laphana sasicabana nje khona lapha emotweni vele sokuyurawu vele sisilo aphunga uThoni emotweni athi kodwa mdala kuyafanana phela njalo indaba le ingane yahlupha ngcono siqedelane right khona kathi njoda into ekhulumayo yazizwa ukuthi kuyafanana lokho nxa kusehlula right ngcono ubuhlobo bangikhona sikugeze alright kanti tota sakeza njani into le
athi hayi khanya vele kuyasehlula phela lo. Alright, asambe mina wami. Ngene emotweni, hlambe. Nxa ngifike endlini, asikhulumizani khona lapha. Nxa ngifike endlini ndoda, phuma uhambe. Ngiyakuya ngapi? Dala ngiyindawo mina. Thoni phuma uhambe. Angiyindawo mina mdala. Xa uhlupha ngcono ngidinga umamdala. Ngimtshela ukuthi usufuzo ongenisa amachamara akhe endlini. Ndoda uthini khona lapho umamdala okhulunywa ngaye simchiye nga enathisi. Right. Those are one of my experiences with this man. Ngibuye ngoThoni. Mina ekukhuleni kwami I never had the best things in life. Ngoba nami nginje ngizelwe ngendlela okwazalwa ngayo bani uThoni. So that's why we used to understand each other. I need you. Right. Wardrobe yami ngilazi impahla mina engazithengelwa mbali. uThoni. I need you. Nilazi. uThoni would do things for me. Ababona imoto emnyama ebengihamba ngayo izolo. Insimbi zonke zemoto lana zabuya lo bani. Lo Thoni. I need you. Enzama ukukutshe ukuthi we fight but as families we make up. I need you. Regardless of the fact indlela lumfana azalwa ngayo. I need you. Bantu bakongwenya akumelanga vele ungabe ngilanga ngoba vele ubaba uthwele ini amacala. Kodwa nanko lindike ithuba lokuthi ngizokuma phambi kwabantu bakongwenya ngikhulume ngobani ngoThoni. Okutsho ukuthi in life izinto ziyawonakala zibuye zinjani zilungiswe. I need you. There's a lot of things engalitshela zona ngobani ziningi kakhulu. Ngingakhuluma kuze kuyetshona ilanga. Umkhuhlane kaThoni uqale 6 years ago. In those 6 years we had journeyed from now on lonke libuthene la. I need you. Umnami ngiyakwazi ukuthi ebemotsha bengumavona. Mangisithi ebemotsha la emlonyeni la. I need you. Ebesithi ngakhutheka into encane. Hayi lapha selicrossana. But sonke lapha I don't want us to remember uThoni for who he was. I want us to remember him for the good memories that he created ebantwini. I need you. This boy created very good memories. Ebelosizo olukhulu kakhulu ebantwini abaningi. To me, he's my little hero. I need you. He's my little hero uCarrington. I'm going to embrace the memories. Even to insuku zakhe zokugcina uThoni. He phoned me ekuseni on a Thursday. 5:30 ngisemgwaqweni nami ngizama ukwehlisa amafutha. Ngibona imessage mdala. Singakhuluma. Engathi sure. Manje xa ngiqeda ukuthi sure uyafona. Mdala. Na mafana unjani? Sharp. Uyazi semaphisa la. Amaphisa yenzani? Ngoba sasicinane a few days back. A few days back I think it was a Monday. Manje sicabana futhi ngemanje yakhona. Sihlangana. Manje dala ngike imali lapho. Ufuna imali yani? Hayi, alright, angila mali lapha. Thatha ngathi amagambhuti nango ngithola amagambhuti sizanika abafana eplaza. Nxa ungafuni ngicele alright, thatha amagambhuti namatsha nanga. Hawu. Alright ndoda, angeke ngithatha amagambhuti. Thatha nansi imali. What am I trying to say? Ngizama ukuthi i-relationship yami loThoni maybe nga-understandwa ngabomalayicha. Yibo abanga-understand i-relationship yami loThoni because yini ebelihlala linjani lilaye. Angithi yibo akade bekwazi bezongenela futhi abanye bekhulume benilande bethi hayi ngidala umfana sezwile umxolele ngoba sike sahlala loThoni inyanga ezingu2 ezigcwele. Ngela umuntu ovulela omunye umlomo. Sikhutheni. But in those 2 months ayengone wona umna wami. Manje wakwanisa ukubuya. Ekuseni ngathi mvuka ngamthola umile egedini. Ekuseni 6 o'clock. Aqala ngam-ignore. Ngaphuma. Athi hayi sizadingana. Sadingana sakhuluma, saqeda kwaba mnandi. So
Ngibuhlungu ngokuhamba kukaThoni because unyawo lwakhe lumfuthele kakhulu to a point whereby he gave up life. Tony was a fighter. To an extent yokuthi he would say to me, "Mdala, navele kuyimpilo lokhu sokungehlule. Kuyini mina mjona sengingumjekwa nyini?" How? Ndoda. Bathi uzasila, dala mina impilo ngisayibona. Now, the story that I'm taking you to is his last days, whereby he phoned me 5:30 ekuseni sakhuluma saqeda sithe masiqeda savumelana esikuvumelanayo senza lokho esinjalo esikuvumelene. Ansambonanga uThoni. The next phone call ngabona ngepicture on a Saturday dala ngingekho dala ngingaphi ngisesibhedlela emaphisi. Indaba ndoda sengikadimithi angikho kodwa ngizathola ithuba kanjani ngigijima ngisonde. Sunday kuseni angisehla kuDanger ngisaqeda uDanger umalume amfulele. Angisithi ngifuna ukulitshengisela uthando. Ngilitshengisela futhi umalume. Angifonele umalume. Umalume eqeda kufona Mzukulu. Umfana lapha ngasezwa. Indaba malume. Hayi. Umfana into leyi isimqinela. Ngiyakwazi unitshelile ukuthi unga usemaphisa. Hayi kasekhe emaphisa usengaphi empini. Ngiyagijima malume kathezi ngifuma itollgate ngisafika eFilabhusi ngizaphila. eFilabhusi nxa umuntu evele sekuphunyuka usefuna ukukubalekela ngafika ngabanjwa yilokho engambanja yikho khona eFilabhusi. Ngisithe ngo3 ngizabe semphendulile. Ngaphenduka ngo9 o'clock. 9 o'clock ifoni yokuqala engayifonela ngakufonela sikhathi bani malume. It was around 9 ebusuku. Ngafona malume ijakalele hayi ijakalele ndoda kunje right asihlangane ekuseni ngo7 ngoba nje meeting omele ngingene ngo8 ngo7 o'clock ngangifonela ngumalume. Ngifonela ngumalume ngifonela ngithokozana. Uthokozana kulokwethu okufunisa umele sikukhulume. Ngazi ignore zonke ifoni. Ngoba sengitshaya uvalo kaThesi tansoze ngifonele ngithokozana ngifonele ngumalume esikhathi sinye. Ngazinika isipindi sokuthi wothi ngiqale ngayi-ignore ifoni yakho malume. Ngaqala nga-answer uthokozana. Sanga uright hayi ngi-right mina wami. Sharp Limpofu zihamba njani? Hayi sakhuluma saxoxa kakhuluma ngalutho. Kwathi yini. Yaphinda futhi ifoni. Hey, ngachaya uvalo. Hayi ngazinika isipindi. Ngayi-answer. Malume. Yikho lapho umalume adlulisa khona ini. Ujaka lo ngokugula akade yikho khona. uNkulunkulu has been very unfair. But anyway, intando kaNkulunkulu ayinjani ayiphikiswa. Kodwa ugule isibanga eside kakhulu kade ngicabangela ukuthi uza njani uzaphepha ngoba isibanga sibe njani sibe side kakhulu. Angitsho. Kodwa uNkulunkulu ukhethile. Badala bami bengicela ukuthi wonke umuntu ongubaba cela ukhiphe ingwane we observe a 30 seconds of silence. Nyabo. Tony. Nawa mube diqhawe empilweni yami. Hamba ngokuthula ba. Ngiyingelela igama lenkosi. Amen. Ngicela ukubonga leli thuba ngempilo. Ngiyawuthoni ngiyimiza sitambu. Siphile sonke kwesikhathi esikhulu. Ube ngumngane wami ekonke. Sihlale sonke egoli kakhulu. Isikhathi siqala ukufuthela ukugula bengindayo. Ama-advice besihlecha sonke bengothola kuyo sokuxabana lapha nalapha. Bathi ube ngumfowethu siphila zonke. Angila abadala amaningi engawatsho.
ngayijayista ngesi-1 144 kuphela yiyo amazwi wami eyibhabhayisaho ayilawo amazwi amanani. Ngithanda ukubonga ifamily yethu yakangwenya, ngibonge ifamily yethu yakampofu, ngibonge ifamily yakandluweni, ifamily yakanyoni, nani zakhamizi zasemaminyeleni, nani abamakhelwane basephumula. Kithi uCarrington, he was a hero. He was a hero. uCarrington bekayi-last born. Angikwazi nokuzibamba. Ilizwi lami lihamba kanje, sengikhale kakhulu, I can't hold myself. Silahlekene ngoCarrington. uCarrington thina efamilini besimbiza uncle because beyithatha irole yakhe kuba ngumalume. uCarrington emncane lakho umalume eshilo ukuthi besenza izinto zihlangane. uCarrington besixabana efamilini kodwa sixabana njengabantwana bomuntu ukuthi abantwana bomuntu bayaxabana. uCarrington bekwazi ukuziletha, akwazi ukuzehlisa. uCarrington singathi bekungumuntu lo onomlomo omnandi, uzokwazi ukudlala igame sonke afuna imali and then izoyikhipha uCarrington ngomlomo wakhe omnandi okwazi ukuzingcengela. uCarrington nomethi ukuthi sixabana kwethu bekungasithi ukuthi into embi but ukuthi sometime bese sibone ngathi uyasidelela ngoba efuna ukuthatha irole because mayebona izinto zingahlangana uCarrington uyasukuma. Akekho la uCarrington angathi esingathi thina like izinto zethu bengasiraneli. Ngiyakhumbula mina like 8 March umntanami besiya lobola, uCarrington engakwazi uhamba but befuna ukuthi ebe ngomunye abantu abazohamba abakhongi abazohamba. uCarrington wathi mina angikwazi because inyawo zami angikwazi ukuthi ngihambe, kodwa ukuthi mase ukuthi kuzothi sokuhanja round 2 nami ngizokwazi ukuthi manje pocket angikwazi ukuthi ngikhiphe, kodwa mina umtshana wami ngizomenzela imbuzi. Ngithi Carrington izofika njani imbuzi la? Athi mina into engisebenza ngazo le ngizoyikhatha sizifake kuma cooler box, but na umntana mase saya ku round 2 uzothi uncle uphi nembuzi, but sithi it is well. It is well. uCarrington he fought a good fight. uCarrington uyilwile lempi esemapheyinini. uCarrington no matter efamilini kunobuhlungu lasingathi bese ngoba uNozwelo, uCarrington wakwazi ukuthi ahlanganise izinto zonke ukuthi uNozwelo size simlethe la ekhaya sahlangana njengefamily. Angazi ke ukuthi efamilini yethu mbani ozothatha that position kaCarrington. uCarrington bemncane kodwa bekwazi ukuthi ayisukumele ifamily, ayihlanganise ifamily. uCarrington angazi uncle ukuthi usishile ngubani ozokwazi ukureplace, but we saying it is well. It is well. Futhi siyabonga ukuthi sihlanganise nabantu abafana noboThami, sesithole nabo auntie, but siyayenga ukuthi nakho u keep connection. Yazi tho mina if I was a man I was gonna marry you. Bengizolwa noCarrington sisilwa sibanga wena ukuthi athi kudwami ungishaye ngesitina. Bengizokuthatha Thobekile. Uyubungumakoti right bese ukuthanda ususikhulisele nabantwana. Siyakubonga kakhulu sisi, siyakubonga. Sithi sicela ukuthi ungasiphi ichance ukuthi sihlukane nalabo abantwana. Nathi sicela ukuthi bangasibalekeli labo abantwana. Siyakubonga kakhulu usenzele okuhle efamilini nathi siyabonga. Umgcinile umna wethu uthi nomethe esebheda kanjani but ubumela ubumbekezelela kodwa isikhathi sithe sifikile asikublaming next sis. We still love you kodwa sicela ukuthi ungasihlukanisi nalabo abantwana, ungasihlukanisi nalabo abantwana. Salmonani ngiyabingelela ngegama kaJesu lo moya ongcwele. Mina nginobukhosi. uThoni belandela mina. uThoni like masikhula i-eczema, so a lot of people used to make fun of him. Behlala bethi umahwaruhwaru. So mayebuye endlini athi gogo bathe kimi ngumahwaruhwaru. Mina vele ngikhule ngidelela bayangaze phumula, so I used to fight for him. Bengihlala mbotshiwe mina abazali bembophisela ukuthi ngihambe ngayachaya abantwana esikolo ngoba bathe uThoni ngumahwaruhwaru. uThoni, I did not just lose a brother, my kids lost an uncle. I have a 10-year-old like ubekasono Thoni. I just can't express ukuthi na
bafila kanjani manje. UTony emalangeni manje esezo like ngathi ubekufila lento ngathi ubeyifila. UTony bethanda ukuthi uTony used to love the good life. Impahla ezinhle, ukudla okumnandi, bethanda spaghetti and beans, nama mixed veg. No spices whatsoever. Manje unozi uyathanda ukuthi mayipheka afaka ama spice nama garlic. UTony bengakuthandi. Mina nonozi silala ku same building. Athi kimi afona uTony masefuna something uzokufona uzothi ngise ngimfake kuma log charts. Ngithi hayi wena usuzambhora manje ngathi sensebenza wena. Wathi kimi ayi wazongiphekela unozi upheka isiqavothi manje. Uthanda ukuthi ukudla okubi isiqavothi. Uma uchayisa lapho udlule lapho uzongiphekela unozi upheka isiqavothi. Every mhla ka 31 mhla ka 1 uTony mhla ka 25 uyafonela uGugu. Athi akunzame phela lapho. Manje mhla ka 1 wangifonela. Ngathi uqalile bengithanda vele ukuthi mayiseqala so ku group ngibhode ngiye kunoma ngithi yabo uqalile nje zamblock. Mhla ka 1 vele wafona wathi manje mntaka mama awufanga ngathi awufanga ngani. Awufa phela ngele yashandisa. Ngathi akanti mina la sesisebenza sonke yini ukuthi uzobuhlala uthi awufa mhla ka 1 kona ungibulisa mhla ka 1. Ngathi ngizobona nami ngiyagoisha isibakhe ugoisha nami ngiyagoisha. So he was that guy. He was stubborn, rude but kind at the same time. And abantu abaningi bayamazi uTony. He was a giver. Ube nomusa, he had a huge heart. uTony ubebathanda abantu bakhe. He made sure ukuthi they were taken care of irregardless. Even mina no to besihlala like if whenever balwa uyabhoda ngana ku WhatsApp vele simnye uTony. But at the end of the day, you know, ngiyazi ukuthi uTony bebathanda njani, and there is nothing more that I can say than ukuthi na intando kaNkulunkulu ibuhlungu, and this time around it hit hard. uNkulunkulu usiphulile inhliziyo, and I keep questioning God ukuthi are you there? Do you really exist? But at the end of the day, He is a God. He remains the God, regardless of what it is will. Konke kufa ngaphezu kwamandla kaNkulunkulu, and siyalibonga everybody that came through. Ngathi uNkulunkulu engalandisela la ngokuphume khona and enlarge everyone's territory. Siyabonga. Ngibingelele endlini yosizi ngibingelele kakhulu izakhamizi zeNomineleni. Ngiyabonga kubhudi obhudi bethu bawoNkofu lo sisi sebekukhulumile konke bengabe ngifisa ukukukhuluma. Njalo mbonge labantu bephumula ngokubambisana kwethu le sigaba sonke nje Mamiyeleni kulo msebenzi. Ngithi ungathi ungaqhubeka kunjalo, angilawo amazwi amaningi nje. Ngiyabonga kakhulu. njengomngani wami, njengomfana wami, njengomphela sisebenza sonke futhi umfana lo ngumshayeli. Umfana bani ungabelala mayele problem sibonisa lapha mdala ngenzenjani, ngithatha into enje so ngithathe kuhle yini mina ndahlekelwe kakhulu. Even umalume engekho ngagcina sengilidombo lakhe ngokuthi walethi umdala wakho ngoba nje wayemgeze igama umdala umdala ngoba ngandidlala nabo bengabafana abancane. Ngilahlekelwe kakhulu badala, siyakhala sonke umalayitha. It's unfortunate uCarrington besuke eSouth Africa every Saturday befika lapha every Saturday. So abangani bakhe abaningi
umalayitsha nobe sendlulile vele kuzinga leslayite yena he was more serious than me wagcina sengedlula vele ungani mina isimi engamletha eslayitsheni kodwa wagcina sengedlula bese phila labantu abakhulu kulapho so abantu bakhona abakafike yathu behlulekile ukufika ngoba basuka ngama-Saturday kade iholiday ye-Easter bebezama ukuthi laba bedinga imali ngesikhathi malesi se-Easter kodwa-ke mina njengoba ngingumdudu wakhe ngingumngani wakhe nami bemele nsuku izolo kodwa ngaqiniseka ngeza ukuthi ngizokhala umfana naye kanti ngidongobela usizo olukhulu kalibhadala especially ePhumula ukhulumela ubaba lo ekhuluma ngento ezazisenziwa nguCarrington egroupini yePhumula nxa ukuthi ukhona esegroupini yePhumula kulomunye okhulumela wathi hey senza idlela ngaphi inyama njengoba every December nganisidla umfowethu uCarrington bengumuntu wabantu siyabonga kakhulu baba ngilawa amanye amazwi Sanibonani Jakamisi. Sikhulumisana ngalokhu okwehlileyo ephakathi ngaleliguma. Ngithanda njalo ukuzehlisa ezihlalweni zonke ezikhona kusukela phezulu khona le kuze kuzofika ephansi la kubafundisi la lonke elithe lathola ithuba laza kulindawo. Mina ngima lapha ngimele isigaba ngithanda ukubonga inyawo zonke ezidlula ezithe sizwa umkhosi ongaka zaba khona. Ngibonge njalo futhi ukuthi uNkulunkulu wenze enye into emangalisayo nxa ngilalela ngendlebe into ekhulunywayo ngaleli jaha. uNkulunkulu uthi omthandayo lami ngiyamthanda. Isintu sithi sona inkomela amasika ayilulami iyoqala ukuxuba esipayeni. So ke sikhangela ngokungendlela zonke esintwini kanye laseKristwini kanye nje lokuphila esukuphilayo ngona lomhlaba esiphila kiwo. Ngithanda kuletha isibongo esikhulu kakhulu ukuthi ke lisiphakamisile lathi sikhona lapha ezihlobo abantu bahamba ukusa kwamalanga siphuma lapha singene laphana siphume lapha singene laphana ngolesithathu bese goholi khona kunjengobani kunje namhla kuzofika lesi4 sesilapha suka kusasa sisiyala sikwazi ukuthi siyangaphi. Kodwa ngiyabonga kakhulu ukuthi inyawo zethu uNkulunkulu wenza zibe lula siphakama amagumba amanye omhlaba sibuya lapha. Nxa nanzelela lapha kulenhlangothi ezinenge ezibuyileyo ngezigaba siletha isibongo esikhulu kakhulu kusona lesi sigaba ngaphansi kwababa uMakwanda uDube ngegama elihle ukuthi hayi siyalibonga kakhulu banhloko zethu elisenzele khona lisiphakamisa lisenzela yonke into lisifakazisa ngakho konke. Ngiyabonga kakhulu ngathi ngima lapho. Nginomhlobo ligugu ngimthanda kakhulu lothando luhlekile uyanthokozisa angingehlukane naye ngimthande seduze sizohlala ndawonye mina naye ngikhathele ngediniwe yenu yangizwela naletha ngeyambe kuye ngokusizwa nguye ungihole kukanye ningendele kanyayo sizohamba ndawonye mina naye ngitshela insizwe zami lokuthaba kwami ngendlela injabulo yami lokumcasulayo asho engingakwenzayo lokuzama kwami sikhuluma ndawonye mina naye wazukuthi ngondele ukuletho munye ngakho uthi
Sokuthandekayo. Bengicela ifeva eyi-1 sonke silapha abafundi izihlobo la wonke abuthele lapha. Bengicela umkhuleko ukuthi inkosi faka ilizwi lakho emlonyeni amaseko. Ngiyangezela njalo aleyo lincede kakhulu ngokusenzi lokho ufuna uthishele kwakhe. Liyangikhulekela ngithi thank you so much, ngiyalibonga lokhu engikhulekelayo. Kule vesi lapha etholakala kuMalakhayi ngo-3 ivesi ngu-17 no-18 ngicanga sibale ngesindebele then asizothatha isikhathi eside very 15 minutes asizongithatha ngiyali-assure sindeka selikhathele bakhuluma mama sebekhathele 15 minutes yaphendodile. Malakhayi 3 verse 17 no-18 ibhuku lokugcina ku-Old Testament ihlobo zami, ibhuku lokugcina ku-Old Testament verse 17 to verse 18. Bayakuba ngabami, kutsho uJehova uSebawothi, babe yimfuyo yami ngosuku engiyakulwenza, ngibahawukele njengalokhu umuntu ehawukela indodana yakhe emkhonzayo. 18 bese libuya lahlukanise abalungileyo lababi, abamkhonza uNkulunkulu nabangamkhonziyo. Ngiyabonga sekuthandekayo kakhulu verse 18. Ngifuna kudlule kuverse 18, ilast part kaverse 18 ithi yona uJehova lokhuluma sekuthandekayo uthi ngelinye ilanga sizawubona umahluko okhona phakathi kwabakhonzayo labangakhonziyo. Kade sisakhuluma emhlabeni izehlakalo ezenzakalayo, abanye bathi kuyafanana okhonzayo longakhonziyo ngoba sonke siyafa. Kodwa uJehova lapho uyafunga uthi ngelinye ilanga umahluko phakathi kokhonzayo longakhonziyo, phakathi kolungileyo lomubi uzakhanya. uJehova uthembisayo sekuthandekayo, uthembise izwi lakhe elaphefumulelwayo. Right ivesi lapha engifuna sikhalele kakhulu lapha ngethembisayo ukuthi amavesi angu-2 nje siyaxoxa ngawo kuphela asizondonse kakhulu. kulosambulo 1 ivesi ngu-18 isikhathi asikho asesibali ngayikhuluma kuphela icheke ukuthi kunjalo yini. uJesu lapho uyaziveza tobethandekayo uthi mina ngulowo enganethile, khathesi ngiyaphila forever, ngiphila iphakade lonke. Esandleni sami ngiphethe ikhiye yokuvula ihayidesi lokuvula amathungu. nguJesu lothembisayo tobethandekayo. Lapha bekhuluma ukuthi ngelinye ilanga umahluko uzabonakala phakathi kwabakhonza uThixo labangakhonziyo. uJesu uyathembisa ukuthi esandleni sakhe ulawo amandla okuvula amathuna. Ungabala right iBhayibheli aphana kulokhu ze kwabaseKorinte bokuqala chapter 15 verse 51 to 55. Intomba lezi sister ngisiqhube esikhulu kakhulu. Ifakini siyana lapho lokho. Yes. Chapter 15 verse 51 to verse 55. Ufunde ngesiphangi 51 to 55. 51 Bekani ngiyalitshela imfihlakalo, asiyikulala sonke kodwa siyakukhululwa sonke. 52 Ngesikhashanyana ngokuphazima kweso, ngecilongo lokugcina, ngokuba icilongo liyokukhala, abafileyo bavuswe bengelakubula, thina siguqulwe. 53 Ngokuba lokhu okubolayo kumele ukwembatha ukungaboli, lalokhu okufayo kumele ukwembatha ukungafi. 54 Kodwa nxa lokhu okubolayo sekwembethe ukungaboli, lalokhu okufayo sekwembethe ukungafi, kuzagcwaliseka izwi elilotshiweyo lokuthi ukufa kuginyiwe kwaba ngukunqoba. 55 Kufa, kungaphi ukunqoba kwakho na? Kufa, lungaphi udonsi lwakho na? Siyabonga.
umpostoli uPaul ebhala lapha efunzelelwa nguThixo amagama avela kuThixo. Verse 51 uthi ngilitshela imfihlakalo kasiyikulala sonke. Ukulala ikufa kutsho iBhayibheli ngoba uNkulunkulu ukuvusa umuntu ofileyo ukulula kuye yikho sithi yikulala ngoba kuye kulula kakhulu. UThixo uthi kasiyikulala sonke kodwa siza kunjani siza kuguqulwa. uJesu nxa ebuya sebesendeka nxa thembi iBhayibheli ithembisa ayisukuthi sonke siyabe sifile. Bakhona abazabe bephila, bakhona abazabe njani belele isishukufa. Right in verse 52 uthi bekhuluma ngokuguqulwa lapha ukuthi kusaguqulwa ngesikhatshana ngokucwayiza kweso ekukhaleni kophondo lokugcina ngoba icilongo liza kukhala abafileyo bazavuka bengelakho ukubola bese siguqulwa. Verse 53 uthi ngoba lokho okubolayo kumele kumbathe ukungaboli lalokho okubhubhayo kumbathe ukungabhubhi. Abazabe befile belalele enkosini iBhayibheli yathembisa uNkulunkulu uthi bazavuka abagqokise ukungafi. So ithemba lamathemba sobethandekayo ngasikhuluma ngokufa kwesikhalisayo uJehova uyathembisa ukuthi abafileyo befele kuye ngelilanga uzabavusa bevuka uzabagqokisa ukungafi baguqule imizimba yabo igqokise lokungaboli. Right, verse 54 nxa lokho okubolayo sokwembathe ukungaboli lalokho okufayo sokwembathe ukungafi then kuzagcwaliseka isithole sana esithi ukufa kuginyiwe yikunqoba. Right, ivesi yokucina sakhuluma ngayo kuSambulo 21 ivesi 3 lo verse 4 ikhuluma ukuthi uNkulunkulu uzasesula zonke izimende zemehlweni apho. Akusayi kuba khona ukukhala, akusayi kuba khona ukufa, akusayi khona ukulila, akusayi kuba khona ubuhlungu. Abazabenze kahle sobethandekayo, abazabenze kahle yona le experience esifika phakathi kwayo izinto esihlangana nazo ezibuhlungu. Number 1 ukufa, uNkulunkulu uthi uzabesula akusoze kube khona. Abazabe beze kuhle babe khona emzini kaNkulunkulu ukufa ngeke kungene. Ubuhlungu ipain ubuhlungu nxa sifuna abanye bekhala ihloko zabo uthi ipain ayisoze existe embusweni wakhe asoze ibe khona. Then okunye okukhona ukuthanda usizi konke usizi lonke kuyasala lapho. Into zokuqala zonke ziyadlula. Into zokuqala izinto esizi experience akathi semhlabeni sihlangana lento ezibuhlungu. uJehova uyathembisa ukuthi nxa senze kuhle nxa sifile safela kuye sizaphila impilo yale engasela sizi engesela kufa engesela lokuhlupheka. uNkulunkulu akubusise ukufunda kwelizwi lakhe. Amen.
Jesu ngoba wethu izingwane bese sicela amandla kuJesu sibone ukukhulu sisale singakhona ngoba umdabuko wethu umuntu la nxa kade lixoxa lonke lizwanana lonke engafika kulesi simo akasazisisi kanti ngifisa ukuthi ngilethe kumlimi ukuthi asisize sonke kunye nabodadewabo singalimali babo hlala ngikhaya ezulwini emini ligwaze umhlaba ngilamanhloni okubiza igama elithi Jesu khathesi ngiyakunxusa Jesu ukuthi woza ulonele ikhala kongwenya woza khathesi Jehova uzokuphuza omubi bese kusithi Jehova ngicela ukuthi bonke abazakuza bedlule bona uthoni ngicela basale bengalimalanga bese kusithi wena ukwazi ukuthi uzangcono bopha ngebhanti eliyisimanga izisu zonke bopha ngebhanti eliyisimanga wonke umuntu ngabe lo muntu uzawulinyazwa ukuthi wenze ibody thing uthoni baba siyabonga ukuthi uNkulunkulu ozwayo aphinde aphendule futhi lemthandazo amen Siyabonga. Siyaqhubeka phambili asihlabele nini? Ikontinte lenyukayo ikwelazo Yesu ibuye okulekayo kosini sephezulu kosini amiseke entabeni alidudu endaweni awake far sigone lenina usihlwithile injabulo yempilweni zethu awake far sigone lenina usithathele ukukholwa yempilweni zethu baba sibheka kuwe sidinga amandla amasha izinhlungu zasemhlabeni sisishiye sibuthakathaka baba sibheka kuwe sidinga amandla amasha izinhlungu zalo mhlaba sisishiye sibuthakathaka usithathela umkani wethu ube namaphupho naye empilweni yakhe awekufa awunamahlo awekufa sigoneleni na usithathela abazali bethu wasishiya sizintandane awekufa awunamahloni awekufa sigoneleni na baba sibheka kuwe Jehova sidinga amandla izinhlungu zalo mhlaba sisishiye sibuthakathaka baba sibheka kuwe Jehova sidinga amandla izinhlungu
kuzalomhlaba sisishiye sibuthathaka ngelinye ilanga sobheka emehlweni sikubuza umbuzo sithi kufa bo mawujesu wesiza ufuka bagcwele kuyobe sekuphelile ngawe ngelinye ilanga sobheka emehlweni sikubuza umbuzo sithi kufa bo mawujesu wesiza kuyobona ubaba kuyobona ubaba kuyobe sekuphelile ngawe obaba sibheka sidinga amandla masaba sidinga izinhlungu zalomhlaba izinhlungu zasemhlabeni sisishiye sibuthathaka baba sibheka sidinga sipholisa amanxeba bo khumbula ukuze izinhlungu zalomhlaba sisishiye sibuthathaka izinhlungu zalomhlaba izinhlungu zalomhlaba sisishiye izinhlungu zalomhlaba izinhlungu zasemhlabeni sisishiye sibuthathaka polisa manxeba Jehova sibuthakathaka thina baba asinawo amandla bo polisa manxeba baba Ngizelo khokho ba. Lemezu chawu. Khokho ala ekhaya. Bathi babatala onda. Bakathi besisa bemeli. Wakhunya ngombe. Lemezu khokho usigubhu. Indebele. Lemezu lumbiwa. Bese ndizwa okhokho bakhaba ngabafazi. Lemezu khokho makhuphe. Memezu ugogo uMandebele unangenaphi mezu ugogo unakhongo ozala bakochuma memezu ugogo wami unyanya unyoni memezu ugogo wami unyanya uzibuhlungu onguyigogo wethu ojabula ubaba memezu uShamfu memezu ugogo uZosewa memezu ubaba uMbuthe memezu uMankolo memeza abafoyi ngingamemeza abafoyi othi ngimemeza umama wami uManyoni onguye umfana wami othe ufuna ukuzolala eceleni kwakhe sememeza abafowethu memeza izibulala lapha ekhaya u-Aida Moyo sebahamba memeza uSetheleli Moyo wahamba
Memezi uObed Moyo swahamba, memezi uIsaac Moyo swahamba. Labo khokho engikhulume ngabo yibo namhlanje abakondiweni ngifuna bekwazi ukuthi la ekhaya yikho la kwahlangana khona imuli yakondiweni, yikho lapha okwahlangana khona ubukhosi bakondiweni lobakomoya. Ngabe uvuyani ukhona namhlanje, ngabe uyangifakazela nangu umalume wami ukhona angakufakaza lokho. So ngicela ukuthi umama wami la khona labafowethu bamemukele umntana, bamemukele. Uchawu kehlisa indlosi zabatsalawunda azethe phezulu lezomamukela umntwana. Lalaba abonileyo zikhuphuke naye ziye kuNkulunkulu zimxolisele. Ngithi samxolisela umntwana, ngiyakwazi abantwana bakhula ngendlela ezishiyeneyo. Ngicela ukuthi indlosi zakithi zimxolisele. Omama batshaya umbululu uma besenelisa. Ngiyabonga. Inkosi imbuzise umfana wami. Umfana wami ube liqhawe. Ngiyamesaba, ngithe mina ngabe ube libutho, ngabe ngimnika isikhundla ngathi kugeneral wamabutho, yikho ngithi akahambe kahle ngugeneral ngempela. Anginikeze iplan yokugcina abantwana, asinikeze sonke labafowabo labo dadewabo, asinikeze sonke imuli yonke indlela yokugcina abantwana bakho ukuthi bangahlupheki, anikeze lo nkosikazi amandla. Ngiyabonga. Inkosi ibusise. Siyabonga, siyanikela abafundisi. Siyadumisa ngithethe iBhayibheli ngivule kuRomans chapter 6 chapter 3 verse 26. Ithi sonke sonile siyasile enkazini kaThixo. Alubani ngibala le ivesi bese ngithatha ivesi ebale umfowethu uMasebo nxa kade singane. Kule migca ayibalileyo wathi ukufa uza kuqhabhazela. Alubani uCarrington elobudlelwane lomlimo liza kukhala etolofito, lingakhala izitimela zingawubanga umsindo kodwa kavuki. Kodwa itolofito lingakhala uzalizwe bese libiza ibizo likaCarrington. Lingabizwe kanti abesevuka uCarrington ame emakhanda lapha abesemvuluzela ingcwaba. Athi ingcwaba angapha amandla akho nami nasengiphandle. Abeseshayinela ukufa. Athi kufa angapha amandla akho na ngoba mina senginqobile ukufa. Abeseshayina abethi khona hayi inkosi yami eyangifelayo isizile ukuthi izongithatha ngiyohlala impilo engcono. 6 verse 23. Inkokhelo yokona ikufa. Ungabona uphila ngokuganga, one day you die. Izikhathi eziningi abantu babona sengani ukukholwa into elula. Alubani iBhayibheli lisithi inkokhelo yokuna ikufa. Izolo ngale ukuthi nxa ungabonakala usuphemile ungaphemanga sesikwazi mvela sithi istop sesiku17. But khathesi labanathayo labagulayo sekufanana nje. But babe sithi inkokhelo yokuna ikufa. Singakwenza konke sikwenze sicacile, but zona ngikutshele iBhayibheli lami litona konke one day kuzavela kube obala bese ufakaza wena mvela si uthi kwahlulela kwenkosi kulungile, ngifanele ukufa, ngifanele kulahla. Esithi uKorinthe uza kuma phandle kwencwadi alishayinele incwaba atshele incwaba ukuthi incwaba kawusela amandla phezukwami ngoba yami inkosi sifikile ukuthi ngisize ngingaphindi ngibuyele futhi la. Ngikhulume lokhu nxa ngifika lapha ngithi mina liyana yi2 in 1 leya. I2 in 1 liyana ngiyokubhathisa uCarrington kayijujuki iyahlala injalo. Ngiyake ngichazeke nxa mvela si ngithwala ifuthi afana
bese ngibuthi khona ungangingcwaba ngemino yini kodwa ke kuhle ngoba sichiyene ukwazi lokufunda iBhayibheli lami ungalibala kuGenesis lithi zwana Adam mhla uyakwenza kanje uza kufa lokufa abasithi iBhayibheli umuntu nxa esifa ubuyela emhlabathini uCarrington sempeli lapha vela umphefumulo ubuyele kwawuphefumulelayo namhlanje uCarrington usethinta impilo sothi uCarrington sengimuyi izolo ube yihero izolo ube ngubhuti izolo ube ngumalume kodwa namhlanje umalume usengumuyi kasaliphendula bese siya kumchumayeli athi bonke akade bezondana noCarrington toko usele yapha ngazi umzoni kasiza kuqhawa indaba nawe bonke akade benesikilo Carrington khathesi uselele ungabhutha kulona hebra uthonzele lapha pheli siyabonga umlimi asenzele kahle bese ukuthi ekupheleni kwakho konke umthandazo wami ukuthi understand ukuthi senzani ngezimpilo zethu asikhuleke nini babotana ngikhanga ezulwini ekuseni siyabonga kuNkulunkulu bakho ezimpilweni zethu siyabonga uthando lwakho ezimpilweni zethu senzele kahle siyabonga uThoni ithini wani yakhe inhlabathi abeselala elindele usuku olukhulu bese udabula isibhakabhaka biza bangabakho senzele kahle nxa siyakuqhubeka ngenkonzo yona leyi ngelihle igama lenkosi Jesu ngiyakhuleka amen Kawezo sala lowa iyapili kawezo sala iyo sala iyo sala iyo sala yo sala iyo sala lowa iyo sala iyo sala lowa iyo sala lomthokozisi Ambilu Cariso Salaloma Cariso Salaloma Elu Ambilu Cariso Salaloma Io Salaloma Io Sana Io Salaloma Io Sana Io Salaloma Io Sana Io Salaloma Atu Jesenga hamba nyosala Jesenga hamba nyosala Elu Jesenga hamba nyosala Sio sala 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 Sidinga amandla amasha izinhlungu zasemhlabeni zisishiye sibuthakathaka Baba sibheka sidinga amandla amasha sidinga amandla amasha Bravo. Iyo le ingwenyama iyo
Juda, siyabonga ngwenyama, siyabonga ngwenyama, siyabonga ngwenyama, ngwenyama yomteni kaJuda, ngwenyama, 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 ngwenyama yomteni kaJuda, ngwenyama, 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 ngwenyama yomteni kaJuda, siyabonga ngwenyama, siyabonga ngwenyama, siyabonga ngwenyama, ngwenyama yomteni kaJuda, sisishiye sibuthakathaka, usithathela umngani wethu ube namaphupho naye empilweni yakhe, awekufa awunamahlo, awekufa sigoneleni na, usithathela abazali bethu wasishiya sizintandane, awekufa awunamahloni, awekufa sigoneleni na. Baba sibheka kuwe Jehova, sidinga amandla amasha, izihluku zalo mhlaba uzasemhlabeni, sisishiye sibuthakathaka. Baba sibheka, Baba sibheka. Mina engikhulumayo uJay Magwanda lapha njalo ngiyokhangele iward 3. Bakithi ukuchitha isikhathi ngibonga abantu babonke bonke bazwakala. Ama-British ayelo lokudala kwakuthiwa imember yeparliament okuthiwa Lord Carrington. So ngokulibona kwenu lapha lonke ibizo lelo liyafitha lapha. Liyafitha. Ngakho bakithi ngamafitshane angilawo amaningi okwami ukubonga lonke liselafika lapha lazwa sister Bantwana benkosi siyabingelela. Sibonga umsebenzi esithe inkosi sisiphile yasithuma sasukuma sahamba. Lapha kulenkundla loba kulomthunzi wonke umuntu kazizwe ephakanyisiwe kakhulu, ngoba nxa uthando belungekho asikho emhlabeni, kodwa nxa uthando kukhona izinto eziningi esizimelayo. Asizimeleni njalo. Lawe okhatshana zwana ubabazekile, zwana uphathisekile empilweni. Ngiyabonga abantwana benkosi. Nanku ukuphela kwendaba. Mesabeni uNkulunkulu ligcine imiyalo yakhe. iBhayibheli ungalibala ungalipolodanga lithi mesabe uNkulunkulu bese ugcina imiyalo yakhe. Sesenzile umsebenzi onke sesiwugqibile. uCarrington uselele la ubuthongo obungavuka uyabuza phela uJesu. Baba ohlala ngikhaya ezulwini, sesiwugqibile umsebenzi obuthunganyelwa nguwe. Sukisela ngolanga uCarrington ethula kuze kufike namhlanje siwugqiba lo msebenzi ngokumlalisa ngaphansi kothuli. Baba siyabonga. Qinisa imuli
bamba intombi kaCarrington lanxa ehlaba umkhosi uthi ngizabagcina njani abantwana wena uyakwazi uthi wena nguyise wezintandane nguyise wabafelokazi thathe mgcine mondle kunye labantwana ngelihle igama lenkosi Jesu ngiyakhuleka amen.